Ang kaisa bwrwi hamjakmani 5 months ongkano bini para hingke Udaipur Brahmasura ang bobai hamjagoi Udaipur thangwi swmaai rok tangjak hingke kosom khaijak ta swmaai tangwi kosom khaijakno anakari bowlaya bobo kari analaya hin kosom khaijakno ke tabuk si bwrwi ani bakarok thangdui tabuk kahangke dukhung nanggui ang mairok kahangke chaimanlaya hingke ang bobai kok sanai bo bini family no siyo bini bai Sikano kasakok nono singne kubi hamsama halogo nung muda nini hamsama borbe koring kabaksa tiasak logi tongnai ti kewano yakriya hani swmaai tanglai mani tong jodi nung bo swmaai tanglai jak hinkai ob video special party jora kahamke nadi nini bagino snamsa tangki hinkai khorsa chla chungno saka bo bari khorsa kubi hamsak lai Udaipur mata bario thangi swmaai kotor bo tanglai jak haipono e puri tabu hinkai Kwtal Mankhe Kwcham Sak Nangya Kwtal bani atozet class khali tongka tauni bagi apujuto saimana bagi bisini kok secret library channel party jora kahamna ti buji manai Segang sinemung sana jengno ostri hore chela nemung Tripura bini hamjam bwrwi nemung Deborma Pulia segang chela bwrwi khorsa dole aingti number rai kok salai tongka and aputi kena khori salparum kok salama bisenti chela bwrwi teruk bukhamani hamjaglai tongka te khorni kubi hamjam bisentini chela bwrwi Udaipuri mwtai bwskang thangi swmaai kotor tanglakya swmaai rongka जों खरनि काहामते हामे जरा लगी बस थेसे तंगि थांनाय प्लस केबनो लामा कसरो या करि खिबिया हने खरनि Udaipurनि मते बसकां थांगि swmaai kotor tanglaiमा बिसिंतिनो चलाबे ब्रे नगरगो थांला सुगे तंखा साका माने एटोजट क्लासर खाले तंखा बहायत्या फियाबा गोबामा साल जरन यागलो अब्रि ताव हिनके सालपुरनो इ पुलानि चलानो इग्नोर खले साक नांगिया हाकसलंगना नाय तंखा टांगि हिनके कायसा कक जों जतो सायमनो Kwtal Mankhe Kwcham Sak Nangya henmani sem aba kahnongkha tabu hinkai obri pulen chalano Sak Nangya yang te khorsa chala Kwtal mang important dui care khai tongkha abagi yang pulen chala bukha kosto tongi manchige maicheme hopung sawang kapmang jora lari tona nangkha tabu and kini ob video ne bukhani kok kasarka khori hamsige mote kotor thangi swmaai rok tanglai jak bagi ani bukhana bujia sabai kalana musung Angle nengkeri tongmaya nono kubi bekabe hamjak suko nengtesa ani laibo kipli phadi akin hai kahamke khori logi baksa tongne hene o chla ko gazarka bin hamja bwrwino bini abojoto kok khanama olo patiko जों jigonsa kono sanai tabuni o jara baksa pro kajeke busa khorni khorta manjak rokse khorksa bai tongya buibe chasamai tongi kharlaimani nukjak tongu henke abudi kaje sikang khorni motayo thange swmaai tanglaima rokno bhake bishas khalaimanai Blani wano tabuni o hamsama jora rokno so nayadi o chalatam saka bini khani kokno ang kaisa bwrwi hamjakmani 5 months ongkano bini para hingke Udaipur Brahmasura ang bobai hamjagoi Udaipur thangwi swmaai rok tangjak hingke kosom khaijak ta swmaai tangwi kosom khaijakno anakari bowlaya bobo kari analaya hin kosom khaijakno angbai je malai phuro swmaai bo tango bokhro rok kosom khaitia ang nono kari khana bolaya hini bini bai suni no thangwi একদিন thumani pore oron phaikano ani bara go phaikata bo ani bara phagai usob nai thaka hingke usob nai thamani hingke kirtan da usob nai thamani pore bo angbai thukana rokhoja bo angbai thuku sago airom phi somphi khaijagono hingke angbo ani bore hini wansogoi bono rangra rihiyo recharge rok hingke recharge rok khai ritiyo hingke ani kumui songbo o Udaipur swmaai tangma matabari thangpuro swmaai tangmani ani kumui bo thangjakno hingke kumui thangjani pore tabo hingke si bwrwi wngna alka chalabai malagoi bini o Korea mela killago thangwi chalabai malayo gorbara thango thugo chagono hingke bini pisuni nogo tlango thangkano si chalano ke tabuk si bwrwi ani bakarok thangdui tabuk kahangke dukhung nanggui ang mairok kahangke chaimanlaya hingke ang bobai kok sanai bo bini family no siyo bini bini mom papa bini bai bi boro joto siyo bini para rok nibo angbai kok mani kok saihini siyo bini dol rok bo siyo no ani bo family rok saimano bobai kok saihini tabuk si
bwrwi hinkhe alka chalabai thangano ang bobai thugo tongoi chagui bo hai alka chalabai thangano naidi tamoni bwrwi hinkhe tamo rokom tomung sitra rok norok naibi no jodi o bwrwi no sinika hinkhe o bwrwi ni tomung sitra rok norok omtui hai tak khaidi noni life pura nosto wngui thangnai se noni kaham bai nokhodi tongdi chadi no lekha pura rok khaidi no omtui bwrwi rok bai omtui bwrwi hai khaimani omtui bwrwi rok bai chali tonglai di kaham bai noni life khaidi omtui hai bwrwi rok bai bini kosanai bata rok khaidi norok hinkhe tripura se hinkhe si bwrwi hinkhe Udaipur Brahmosora